Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Les accidents graves et les maladies chroniques et sévères vont bénéficier de la prise en charge gratuite au Burkina Faso. C'est ce que le ministre en charge de la Santé, Robert Kargougou, a déclaré hier lundi. Parmi les maladies couvertes par la prise en charge gratuite figurent le cancer, le diabète, l'hypertension artérielle, la drépanocytose et l'albinisme. Selon le ministre, cette mesure a pour but d'alléger les familles des coûts élevés des soins de santé en soulignant, je cite, « Les soins de ces maladies coûtent cher pour de nombreuses familles burkinabées et leur inclusion dans la politique de gratuité pourrait alléger ces charges. » Hors du Burkina, au Sénégal, aujourd'hui, les journaux ne vont pas paraître. Il n'y aura pas d'émissions de radio et de télévision. Les sites d'information appartenant à des entreprises de presse ne vont pas diffuser. C'est la décision prise hier lundi par les patrons des médias sénégalais. La journée sans presse d'aujourd'hui est une manière pour eux d'alerter sur les difficultés qu'ils rencontrent. Selon Mamadou Ibra Kane, président du Conseil des diffuseurs et éditeurs de la presse au Sénégal, les médias sénégalais subissent la pression des nouvelles autorités depuis leur arrivée au pouvoir. Les autorités sénégalaises sont critiquées pour avoir gelé des comptes bancaires de certains médias, saisi leur matériel de production et avoir rompu des contrats publicitaires. De mesures qui entravent la liberté des médias, toujours selon Mamadou Ibra Kane. Le Premier ministre sénégalais Ousmane Sonko était en visite de travail et d'amitié au Mali hier. Il a affirmé que son pays ne sera jamais utilisé comme une base arrière pour déstabiliser le Mali. Il a également exprimé ses condoléances au peuple malien pour des affrontements survenus à Tinzaouaten entre le 25 et le 27 juillet dernier qui ont coûté la vie à deux soldats maliens. Lors de son séjour, il a rencontré le chef de l'État Assimi Goïta. Sonko a qualifié leurs échanges avec les autorités maliennes de très instructifs. Des échanges qui ont permis, selon lui, d'aborder toutes les questions actuelles dans un esprit fraternel. En ce qui concerne la CEDEAO, Sonko a plaidé pour l'unité, insistant sur l'importance de rester dans des cadres solides plutôt que de nous diviser. L'Afrique réclame deux sièges de membres permanents au Conseil de sécurité des Nations Unies après la réforme de cette institution. Un souhait exprimé à travers le président de la Sierra Leone, Julius Maada Bio, hier lundi, lors d'une réunion du Conseil de sécurité à New York dans le cadre des discussions sur l'augmentation de la représentation de l'Afrique au sein du Conseil de sécurité des Nations Unies. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Pʋʋs la ne yibeoog n pʋʋs barka ges sõngã yĩnga tɩ yaa wakat la woto d sẽn leb n dɩk kiba koeesã ne moore n na n pʋɩ ne yã pipi tõnd na n sɩnga ne noor sẽn lagm n dɩk wotone tɩ yaa Burkina Faso nin-buiidã tɩlgr yĩnga tɩ d sã n na n tik ne ministre la ninga sẽn geta laafɩ wã yella Robert Kargougou bãmb kõ koɛɛga n wilgi tɩ b na n gesa moasã tɩ ka la 2025 yʋʋmde b mao tɩ sẽn keel ne wa sãn pʋg kasemse sor zug fãa b wɛɛngẽ leb n paas bãas kẽere a tɩpga tõog n yɩ zaalem wotone Burkina Faso ka yã wã zẽkame n tɩ paase tɩpg kẽere wala koamba pʋg pʋsã nengẽ sẽn da yaa zaalem wotone sẽn zĩ bũmb zãngã koamba zĩigẽ tara yʋʋm sõore tɩ yẽ fãa ra yaa zaalem tɩpga wɛɛngẽ dɩl paasa taab woto la beem tɩ wã fãa yaa na sõng nin-buiidã tɩ b nin-bãanega wʋʋge dɩl bãas nins b sẽn sõda sʋka b sõda kansɛɛrã bãaga, diabɛtã bãaga, tension wã bãaga, kam-weersã bãaga moelmã tɩ yaa woto la ministrã wilg yã tɩ yaa bãase tɩ fo sã n na n ges wotone nin-buiidã tara nang neb tɩpgã bala a ligda yaa toogo dɩl sãn pʋg kãsemsã me sã n mi n maan wotone wã min kɩtame tɩ yẽ me tɩpg yelle yaa toogo tɩ nin-buiidã nams ne dɩl yaa rẽ tɩ b maan wotone fãa yaa na yɩl n sõngba la yẽ soabã a na n sɩnga ka la 2025 yʋʋmde la tɩ wilg tɩ yʋʋm paal la sẽn watã. Sénégal Premier ministre bãng tĩiri tɩ bãmb be Mali tẽng wã sẽn sɩng ne zaam n daara wotone yaa sẽn tʋg n yã taab wotone tʋʋm wɛɛngẽ la zood wɛɛngẽ yɩ wakato neda sẽn kell n zẽ koɛɛ bal n wilgd tɩ pa saade bãmb tẽngã Sénégal le bãmb pa na n tʋl n sake tɩ b tik bãmba n wã Sénégal tẽngã ye dɩl nin-kãngã sẽn kell n sig Mali woto wã b na n paama sõsga pa ne b zoe n sõsa menga ne Mali tẽngã taoor soab me wotone dɩl kell n yɩ wakat b belmã beene wã b sẽn zẽ koɛɛgã n pʋʋs Mali tẽngã taoor dãmba la Mali nin-buiidã. Toogo neb sẽn yã kongr ninga Tinzawatɛn wotone zɩ wa ki wɛra sẽn 15 tɩ tãnk 69 nin-wẽnsã sẽn paame sodaasã n kell n kʋ wʋsg wotone wã. Delle nin-kãngã kell n wilga n ba tɩ say ne bãmba sõsg ning bãmb sẽn zoe n paam ne Mali rãmbã. Bãmb tõe n yeelame tɩ yaa sõsg sẽn tall yõodo la yaa sõsgo tɩ yãab be a pʋgẽ wã hal sõma wotone leb n yɩ wakato bãmb sẽn paam n sõs ne taaba yɛl ninsã sẽn lagm n be rũnã rũnã wotone wã kell n yaa ba-biir pʋgẽ bala bãmb sõs ne taab wotone n wilg taaba. Delle neda kellame n kose sẽn na n yɩlẽ tɩ tẽmsã kelle n gã taaba la b wilgi sẽn tar yõod yaa sẽn kell ne CEDEAO wɛɛngẽ la b wilgi tɩ bãmb wilga n bala sẽn tar yõod to-to tɩ d gã taab nusi la d da welg taaba tɩ d sã n naag taaba n pa tõoge d sẽn welg taaba n yɩɩde sã ne bãmb tagsg pʋgẽ. Senegal tẽŋa kibaya bãngẽ tɩ rũnã raara wotone sẽn kẽer ne kibaya wɛɛngẽ sebr kaɩ sẽn karemde radio rãmba television kibay ka ye ad yaa kiba kɩtbã sul sẽn be beene wã yãk yam n na n maan wotone zaam n darã la b kõ koɛɛgã n wilg tɩ rũnã na n yɩɩ wotone la bãmb me sẽn na n maan woto wã yaa na n yɩlẽ n tõog n wilg zu-loees ninsã bãmba kiba kɩtbã sẽn vɩ Senegal tẽŋã pʋgã sã n yaa neb sulla taoor soaba a Mamadou Ibra Kane. B yeelame ba tɩ sã n sɩda naam ning sẽn wa rũnã rũnã wã wa n tɛka lebga toog ne bãmba kiba yaa tʋʋm pʋgẽ wotone. Delle b yeelame tɩ bãmb sẽn getã b sẽn wa to-toone wã b tʋʋma a yaa bũmb sẽn tar bãmb n namsdẽ. B yõga bãmb kiba kɩtbã wotone wã kẽer b bãnk rãmb kõnte n kell n sog woto tɩ b pa tõe n paam b ligd rãmb n sɩɩsme we b tʋʋmdẽ kẽer tʋʋm teed menga b lagm n deesame kõnt dãmb bãmb sẽn da lagm n paam tɩ publicité rãmb yita yẽ fãa b kell n yalsame tɩ yẽ wã fãa yaa bũmbu sẽn kell n tiisd bãmb tʋʋma la a leb n tiisd soog n meng n tʋme kiba yaa wɛɛngẽ Senegal tẽngã. Y nan baasame ne Afrik rãmba sẽn kote tɩ b kell n ges wotone sẽn na n yɩlẽ tɩ bãmb me neb sõor sẽn taa yiibu tõoge n paam n kẽ Nations Unies sul kãseng ninga sẽn geta yõ-koglgã yell zĩigẽ wã sẽn kẽer neb sẽn lebge n yõgem tʋʋmda wotone. Del yaa Sierra Leone tẽngã naaba a Julius Maada Bio yaa bãmb n kõ koɛɛgã wotone zaam n tẽne wã tigsg sẽn zĩnd New York. Dell yaa sẽn kẽer ne bãmb me sẽn sõor ne taaba n ges b sẽn na n maan to-to n paas Afrik ninsabls tẽngã nin-buiid sul ninga sõore sul ninga b sẽn boond tɩ Conseil de sécurité wã pʋga la nin-kãngã wa n tɩ zẽ koɛɛgã wotone n kos tɩ b sõng tɩ b paam goeelsã yiib wotone Afrik yĩnga tɩ rẽ b sã n pẽ yambe zẽ koɛɛgã sõngdame n leb n tɩ yɩɩda. Y barka tɩ ad kiba koɛɛsa tɛk la woto Wẽnna sõsgd laafɩ ka la.